Heddiw ma Surdoes Ceirch. Croeso i artesaniaeth.com. Heddiw ma Arbrawf dyn ni am wneud yn trio troi Surdoes cartra fi, sydd jyst yn gymysgad o flawd a dŵr fewn i Surdoes gluten free, a dyn ni am iwsio hein. So, mewn blawd naturiol, mae gen ti bacteria a burym naturiol. Efo bob un micro-organeddau yn cystadlu i gael y siwgr yma i gyd, ond mae yna un straen, Candida milleri, sy'n medru cyd-fyw efo lactobacillus, yn cael byw efo ddim cystadleuaeth o unrhyw straen arall o burym, yn mwynhau be bynnag di'r lactobacillus ddim isio. Dyma felly ydi Surdoes. Ond, os mae'r unig beth dyn ni angen i fwydo Surdoes ydi starch, hypothesis fi ydi dylia ni allu bwydo Surdoes efo ddim byd ond geirch, a wedyn dros amser wrth i ni fwydo a'i ddyfru fo lawr, dylia y Surdoes droi yn hollol gluten free. Sut di'n gwneud hyn? Wel, dwi'n jyst yn mynd i gymryd 30 gram o'r starter bob diwrnod, a dwi'n mond am fwydo hwnna yn y gymhareb 1 i 3 i 6 starter, geirch a dŵr. Os dyn ni'n gwneud y mathemateg ar hynna, mae hynna'n mynd i olygu bod starter fi yn dechnegol gluten free o fewn 4 diwrnod. Wrth gwrs, tra mae hyn i gyd yn digwydd, fyddai hefyd yn gwneud yr union yr un peth i'r starter blawd, jyst i gael pwynt o gymhariaeth. Felly, ar diwedd 4 diwrnod, fydd y ddau yma yn newid o edrych fel yma i edrych rhywbeth fel hyn. Fel ydych chi'n gweld, mae bubbles yn y ceirch a'r blawd. Os ydych chi eisiau gweld y rhan nesa'r fideo i gymharu performance y ddau starter, cliciwch ar unrhyw link lle mae'n ei droi nhw. Ond dwi'n hapus efo hwn, ceirch syr neu starter gluten free. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r arbrawf bach ma de, rhywbeth bach gwahanol. Dwi'n gobeithio gael mynd ymlaen yn neud mwy o hyn de. Mae yna reswm gan ni'n galw'r sianel hwnna'n artesaniaeth. Os ydych chi ddim yn licio fo, wrth gwrs dudwch. Ond am wan, diolch am watchad a welai chi tro nesaf.